Halo guys, ini saya akan mukbang jeruk dan apa namanya jeruk apa? Jeruk purut. Oh, jeruk purut ya, udah. Yentot buat meredakan batuk, pilek. Iya, sama flu ya. Sepil pakai apa aja? Ini pakai kecap bango Ya, dan jeruk aja. gitulah. Kalau buat proses pengobatan alami tidak terlalu banyak campuran karena kalau banyak campuran berbahaya. Aja. Oke. Ya, ini Kita mulai sekarang lah. Gak ada peso jadi dikasih pakai suku. Gak ada peso jadi ini aja deh. Apa namanya? Dicuik-cuik tuh. Iya, Oh, kalau bahasa sini cuik. Jadi tadi cuik dan dipurut. Nah, Aduh. Ini beginilah pemurutan pertama, guys. Kelihatannya itu merinding, guys. Udah kelihatan merinding. Betapa ini kecutnya. Bola asup ke jeruk nah. Ini pasti, rasanya pasti tahu ya yang di sana. Edan. Pasti tahu lah. Banget teh. Bahaya lah. Jadi enak. Tuh, koncrot dah. Aing. Dia pengen keluar dan keluar itu ngapain biasanya tuh dia kayak Purut. Ini airnya ini sangat sebenarnya gue udah tahu banget kalau bisa enak lah kalau dia. sebenarnya gue pribadi kurang suka kalau misalnya harus malam-malam soalnya gue harus mandi Sangat perak, guys. Aduh. dia udah terlalu pengen banget kalian bisa lihat sendiri ini semua kemauan dia sendiri. Oke guys, Apa ini? sekarang udah semua guys. Ntar guys. Lihat dalamnya ini ya. Emang Kayak gini. Udah sangat nikmat ya. Betapa kecutnya gitu. Kecut banget, pasti merinding. Ya betul. iya betul. Jadi guys, ini bahan selanjutnya kita dituangin. Ada kurangnya, maaf digegel. Ini ditaburin ke aqua. Nggak cacan nih lagi. Secukupnya. Nah, Ya, oke guys. Lalu dikocok-kocok. Lihat guys. Kocok-kocok pula. Ini seperti coklat guys, coklat. Enak. Udah dulu. Mau netizen pada mau gak ini guys? Ya dah. Netizen. Itu pakai sedotan nanti. Bisa dikenyot. Ini dikucar-kucar guys ya. Ini di wah jadi hitam nih China. Dulu nih dimut aing mah. Eksekusi guys, ini mulai pengunceran guys. Ini ada aja ini. Ini yang pengen mukbang ini. Mukbang pipis ini dia namanya petong. Oke guys. Kayak buat ada tadi saring. Seger ini masih seger. Ini guys, saya akan mencicipi satu kenyotan. Tanpa ekspresi guys. Ini rasanya pahit-pahit ya ting. Mana ini? Sok lagi. Dalam video yang diunggah para netizen berdebat apakah senyawa kimia yang terkandung dalam parfum Pahit. jika api dan Rewat gitu. Coba. Hah? Guys ini depot. Lihatin guys. Dari cair lah gitu. Emang rasanya ada kecut, pahit, manis sama gimana itu hampa rasa hampa. So guys, jangan lupa ya guys. Oke guys, jadi sekian saja videonya. Ini mau dihabisin malu kalau di video terus. Dadah.
dan tutup aja ya. Jangan lupa follow, like dan subscribe ya guys. Dan share. Oke, jangan lupa komen jangan banyak-banyak ya. Oke. Dadah.